¿Qué tal? Ustedes, maga hermano, hermana, venir hacia el lugar de Zamboanga, nativo lugar del de mi nacimiento, contigo tal lleva y mira. Maayong buntag sa tanan. Assalamualaikum. Magandang umaga. Good morning. Buenos dias mga vivientes de Zamboanga. So, takiyo ahora na Marloket Waterfalls on la lokasyon na Upper Vitali, Upper Vitali. So, ara matayo mira cosa mga nesesita para sa kita kuna kilawin. First, kita kita pescao. Esta klase pescao, tanggingi. Este el mga minestra, pipino, tomates, cebolyon, ginger, ipati ajinomoto, y sal. Puede también kita pone katumbal si quiere o se caja. So, así na el procedure si kilayas te hace. Una, kita con el pellejo de pescado. Akabar kita, asiya kita man slice kita kunele as cube. El purpose porque kita kita con el pellejo kasi duro sele si come. Asiya kita con el cube. Akabar con el pescado, el di aton mga ingrediente. Una kaya cebolyon. Dapat ng cebolyon, man-slice kita pipino. Una pipino. El slice del pipino, cubes también, como igok na pescado. Ponía kita aurok na pescado na un container. Asa kita kun hulum na vinagre. Dapat pwede na itong vinagre para mas sabroso. El purpose porque kita asa kun hulum na vinagre para man absorb ele kunel agri. Kabar pone kita kunel cebolyon. Kabar kunel pipino. Mas size namin tak na tomate. El kilawin, kakomem, mosi, el mga gente, na toma. Kasi na pwede sila ate pulutan. Este el purpose del ginger, taas pwede elansa del diaton pescado. Dapat el slice del daton ginger, pino, para pwede lang si come kita. So, esta klase este gatong kilawin, huwag kitang sayang mga minestras kasi todo kita pwede comer. Kaska lang, man slice, asi pino, para si come, tragaya lang todo. Okay, bayad din yung plato. Tempaya kita, ponía kita con Ajinomoto. Después con el sal, para tiene el sabor. Check. Akabar, si Kero se despica, pone lang kita katumbal. Na mga nukero kahang, okay lang kami si nukero se despone katumbal. Mezcla lang con ele, sigurado lipat ito mano. Pero ustedes, yo si Anne-Marie Zaidon para na Discovery Zamboanga. Kami kita.